Nyan dari Teungku M Nur nyang na di Sigli, ya. Ya. Jadi waktu kita salat, waktu salat belum sampai 5 menit lagi, sudah kita dengar kumandang azan yang ada di masjid. Bagaimana, Teungku, hukumnya? Nyang na di Samalanga, baru kan? Bunda Kak Ni, Bunda Kak Ni. Jadi tentang masalah peuraya meunoe na lhèe goe geutanyoe, nyang phôn bak sesen phôn ka lheueh jaweueb ilôn, nyang jaweueb lé gurèe geutanyoe Teungku Bayu dan juga ka geutanyoe nyang lom, nyang keubeutulan ka keunong giliran lom-lom kan. Phôn geutanyoe lagèe nyan, ka wakèt phôn hana leungkap geujaweueb. Ya, kan? Hana leungkap geuseubut watèe geumeunikah nyan kiban. Meunyoe na ureueng lagèe gurèe geutanyoe jaweueb bunoe Teungku Bayu, nyan jeuet nan, meunyoe na ureueng sinan, bakheun kan, nyoe lôn peunikah, lôn peunikah keu gata si Pulan binti Pulen. Ya. Tapi meuseu hana geujaweueb, hana geukheun, ureueng inong hana inan, wali hana inan meuseu. Hana geukheun, nyang na geukheun lôn peunikah. Nyan soe nyang peunikah hana meusoe nyan jeuet, kan? Tapi meunyoe ka meusoe, meunyoe hana leungkap geujaweueb, na cara laén atau nama ka meusoe, nyan jeuet. Lagèe Teungku, lagèe gurèe Teungku Bayu jaweueb bunoe. Ya, meunan. Teuma meunyoe hana leungkap, nyan han jeuet berarti. Meuseu, ureueng inong hana inan. Wali pih hana geuseubut. Lôn peunikah hana meusoe, nyan han jeuet. Nyan. Tapi meunyoe ka geupeugah si Pulan jih, tapi hana geutaén khusus, tapi ka meusoe deungon sifeuet. Ya. Nyan jeuet. Cuman meuseu hana meusoe pih lôn peunikah angén, nyan han jeuet. Hana leungkap. Oh, na geukheun, tapi hana leungkap. Hana peue-peue, ada nama nyang maksud geugak nyan. Ya. Ya, hana meudaléh. Ya, meunan Kak Ni, ya. Bèk ragu droeneuh. Ya, ka beutôi lagèe Teungku jaweueb, Teungku Bayu jaweueb bunoe. Beutôi, Kak Ni. Nyan dari Teungku M Nur nyang na di Sigli, ya. Ya. Jadi waktu kita salat, waktu salat belum sampai 5 menit lagi, sudah kita dengar kumandang azan yang ada di masjid. Bagaimana, Teungku, hukumnya? Ya. Jadi sebenarnya, orang azan, muazin harus yang wasiqah atau yang bèk fasik. Harus adil. Artinya maka waktu tidak korupsi. Ya, tidak korupsi, Teungku M Nur, ya. Tapi kalau yang jadi muazin orang korupsi, pasti dikurangi waktunya. Enggak boleh tu, karena waktu itu harus pada nafsul amri, ya, Teungku M Nur, ya. Ya, bukan hanya dan kalau, harus pada kejadian yang sebenarnya, artinya, yuwafiqu lil waqi', ya, sesuai dengan kejadian, ya, kalau masalah waktu. Walaupun 5 menit lagi, 5 menit lagi itu lama, ya. Ya, karena seingat saya, waktu sahabat berkumpul dengan Nabi di saat berbuka puasa, pernah bertanya oleh sahabat, "Ya Rasul, apa ini sudah sampai waktu berbuka?" Jawab beliau, "Belum." "Ah, udah." Ya, jadi antara belum dan udah masuk waktu tidak lama berselang. Ya, jadi han jeuet bacut saho, bèk enteuk tanyoe ka alah bacut saho ka jeuet aju. Oh ya, han jeuet. Ya, karena kan putaran bumi cukup cepat jih, atau putaran matahari meunyoe geutanyoe. Ya, jadi galom ka, belum, belum sampai. Udah. Itu udah, matahari udah ke situ karena sampai 100 per kilometer per jam lebih. Ya, kecepatannya kan. Jadi oleh karena nyan, Tidak boleh 1 menit, apalagi 5 menit ni belum sampai. Jadi syarat azan harus tepat waktu. Makanya disuruh azan orang adil, orang yang tidak fasik yang azan, ya. Ya, supaya tidak korupsi waktu. Jadi kalau kita salat, enggak sah itu karena belum sampai waktunya. Ya, begitulah, Teungku nyang mulia. Ya, mudah-mudahan udah dapat dipahami. Udah relevan kali ni. Pertanyaan yang selanjutnya dari Teungku Aziz, ya. Ya, yang na di pat Teungku Aziz? Di Blang Maneh. Di Blang Maneh 2, cit. Oh ya. Ya. Jadi dengan tema-tema ke depan. Dengan selesainya jawaban dari Teungku Aziz, ya, dan Bunda Kak Ni.